al otro lado del espejo. Por resultar así los dos espectadores de sí mismos, de su deleite y ademanes, de su antojo y su privación. Desearía estar con él al otro lado de la sombra, en donde todas las palabras se confunden en una música que rodea a los que se aman de armoniosa sonoridad. Desearía estar con él al otro lado de la vida, de la edad y del desengaño, fijos los dos, como en el lienzo de Apolo y Dafne, ella hecha árbol,